Kaydımı başlattım. Hocam 3, 2, 1. Bizim en çok kronik öksürük grubu ile ilgili hastalarda en çok mücadele ettiğimiz grup astım ve özellikle öksürükle gelen astım hastaları. Bazı hastaların nefes darlığı olmadan, yani her astım hastası nefes darlığı olacak diye bir şey yok. Nefes darlığı olmadan alerjik zeminde ve özellikle öksürükle, sabah öksürüğü, gıcık gibi kuru, balgamsız öksürüğü olan hastalar olur ve böyle kriz gibi gelir hastalarda. Bir başlar ve uzun bir süre öksürüğü kesilmez hastanın. Bu hastaları da astım grubu altında değerlendirmek ve ona göre tedavisini planlamak gerekir.